parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. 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 La lingvo estu ĝi. Por homa familio. Koren bonvenon, gesinjoroj vendrede, la 13 de novembro 2012. En la 1013 Esperanto elsendo el Varsovio. Barbara Pietrzak, Gabi Kosiarska, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot proponas en ĝia programo kultur kronikajn informojn. Gabi Kosiarska proponas sian arkivan felietonon pri koninda Pollando, kiu rilatas al konata urbo en la centra Pollando Łódź, Lodzo. Nia Esperanto komunuma informo rilatas al okazontaj ĉiare en reto, ofte priparolataj en niaj elsendoj konferencoj de BEL, Brazila Esperanto-Ligo. Hodiaŭ la gasto de nia redakcio estas doktoro Carlo Minaya, la estro de la literatura sekcio de Akademio de Esperanto, en la contexto de la antaŭ kelkaj tagoj lancita literatura premio, Lauro de la Akademio. En la komenco ni proponas kulturkronikajn informojn. La Krakova Muzeo de Czartoryski Princoj proponis polan kaj anglan apoin por sistemoj Android kaj iOS-o, kiuj ebligas pli amplekse konatiĝi kun la objektoj troviĝantaj en la muzeo. Ili estas helpaj ankaŭ por personoj malbone vidantaj kaj blindaj kaj por personoj surdaj. Por ili klarigoj okazas en la pola gesta lingvo. La Muzeo de Czartoryski Princoj, kiel filio de la Nacia Muzeo, prezentas memoraĵojn ligitajn kun la polaj regantoj kaj naciaj herooj, kaj unikajn artverkojn, inkluzive de la plej valora eksponaĵo en la polaj kolektoj. Temas pri Damo kun ermeno de Leonardo da Vinci. Ĉiu vizitanto de la muzeo povas foti interesantajn lin aŭ ŝin ekspozici-salonojn kaj ricevos interesajn krom-informojn pri elektitaj eksponaĵoj. La art-expertoj elektis el la riĉa kolekto de Czartoryski-familio la plej valorajn objektojn, same bone konatajn, kiel ankaŭ malpli ofte prezentatajn. Ĉiu priskribo estas kompletigita per klarigoj el koncerna art-historia branĉo. Meze de oktobro en Tychy, en la suda Pollando, estis inaugurita muralo, murpentrajo, bildiganta polan verkistinon Zofia Naukowska sur la domo ĉe la strato portanta ŝian nomon. La pentrajo kun la surfaco de 180 kvadrataj metroj, kiu kreiĝis laŭ la civitana iniciato, estas unika pro la apliko de 750 ceramikaj ĉerizfloroj kun entute 3730 petaloj de ĉerizujo, ĉe kiu troviĝas benko kun la danta verkistino. Zofia Naukowska naskiĝis la 10 de novembro 1884 en Varsovio. En la gepatra hejmo ŝi alproprigis liberalan literaturan kulturon, konon de lingvoj, kontaktojn kun verkistoj kaj intelektuloj. Naukowska frue komencis verki. Ekde 1908 ŝi estis vicprezidanto de la Pola Penklubo. Al esperantistoj ŝi estas aparte konata pro sia libro Medalionoj, kiu estis frukto de ŝia laboro en la ĉefa komisiono por la esplorado de la hitleranaj krimoj. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Kaj nun ni proponas arkivan felietonon pri la urbo Łódź, Lodzo. Kiel oni rakontas, ĉe la riverfonto de Bzura iam abundis sole koto kaj marĉoj.
gvidis citien nur malvasta arbara pado, apartiganta la terenon disde alia rivereto nomata Stara Struga. Ruste, lauede gi, iam navigis en sia boato iuna viro, Janus. Lia rivera veturo ne facilis, ĉar la riverfluejo ne estis profunda. Iu momente la boato farigis pesa, kvazaŭ ŝtono plena, kaj Janus ne plu povis navigi. Do kion fari? La viro forlasis la boaton, decidinte ripozi, ĉar la loko logis lin per eksterordinara trankvilo. Janus metis teren siajn aĵojn kaj sidiĝis apude. Komencis pluvi. Surprizita viro renversis sian boaton kaj sub ĝi kaŝiĝis. Dum la tempesto okazis nekredebla afero. Alparolis lin la arbaro kaj petis, ke li restu ĉi tie. Ĝi promesis al li trankvilajn tagojn, bestojn kaj abundon da ligno por konstrui domojn. Janus decidis resti. Ancora dum jarduono li loĝis en sia, verdire sub sia boato, kaj nur aŭtune li komencis konstrui domon. Sed por memorigi sian alvenon kaj la unuajn tagojn ĉi tie pasigitajn, li konservis sian boaton. Post nelonga tempo li edziĝis, kaj poste jam kune kun siaj infanoj kaj nepoj li pluzorgis pri la kreiĝanta setlejo. Post jardekoj ĝiaj loĝantoj nomis la lokon omaĝe al la unua domo de Janus Vuč, do pollingve boato. Sed kiam pasis laŭvicaj jardekoj, ili rekonis sian estimon por la urbo fondinto nesufiĉa, kaj ankaŭ la rivereton, laŭ kiu alvenis ĉi tien Janus, ĝis tiam nomatan Stara Struga, oni alibaptis Vučka. La unuaj nelegendecaj informoj pri Vuč devenas el la jaro 1332. Tiun ĉi tempon oni difinas en la historio de la urbo kiel la kamparana. Pasis trankvile laŭvicaj jarcentoj. Ŝanĝon en la vivo de la urbo alportis nur la deknaŭa jarcento. Temas pri periodo de ĝia apogea evoluo. Al Lodzo alvenis novaj loĝantoj, metiistoj, komercistoj, okazis ĉi tie festenoj kaj foiroj. Tio estis ankaŭ la tempo, kiam naskiĝis sur la teritorio de Pollando teksoindustrio, kaj Lodzo fariĝis nekomparebla avanulo inter ĉiuj polaj urboj. Kreanto kaj patrono de moderna Lodzo estis Raymond Rembelinski. Dank al liaj klopodoj en la 1820 jaro oni taksis Lodzon la urbofabrika. Dek jarojn pli poste loĝis en ĝi milo da laboristaj familioj, kaj la urbo ĉiam pli evoluis. Tiam ankaŭ kreiĝis la nuna kvartalo Sukienice Nove Miasto, la nova tola urbo, opiniata la ĝermo de Lodzo industria, kiu rolis kiel la promesita tero por miloj da vilaĝaj kaj urbaj mizeruloj. La apudmarĉa setlejo perdiĝinta en la arbaro transformiĝis en industrian urbon. De ĝia naskiĝo ĝis brila evoluo pasis nur jarcent duono. En la 1825 jaro oni funkciigis tie la unuan koton-ŝpinejon, kreitan de alveninta el Saksujo Fredrik Wendisch. En la 1839 en fabriko de Geier estis instalita la unua en la pola industrio vapormaŝino. La migrado al Lodzo iĝis amasa kaj novaj loĝantoj de la urbo ne estis sole poloj. Alvenis ankaŭ ĉeĥoj, saksoj, angloj, francoj, svisoj. Se temas pri nombreco de la loĝantoj, Lodzo superis ĉiujn tiamajn rekordojn, ĉiun dekan jaron duobligante ĝin. Sed Lodzo estis ne nur loko de sukcesoj, ne fremdis al ĝi laboristaj tragedioj kaj malfacilaĵoj. En la 1892 jaro okazis ĉi tie la unua sur la polaj teritorioj striko, ĝis hodiaŭ difinata la Lodza protesto. En la jaroj 1905-1907 denove kelkdek mil laboristoj klopodis batali favore al siaj rajtoj. Rezulte de sangoverŝaj eventoj pereis multaj personoj, centoj estis vunditaj kaj arestitaj. Antaŭtage de la unua mondmilito, Lodzo estis unu el plej dense enloĝataj industriaj urboj de la mondo. Sed ĝi ne nur avanis pri laboristaj aferoj. Kiel la unua pola urbo ĝi enkondukis en la 1919 jaro ĝeneralan kaj senpagan lernodevon por la infanoj en la sep-klasa lernejo. Laŭvicaj jaroj jam ne tiom favoris Lodzon. Aparte malfacila por la urbo fariĝis la periodo de la naŭdekaj jaroj de la pasinta jarcento, kiam multaj firmaoj bankrotis kaj multaj loĝantoj devis cerbumi pri translokiĝo.
Sed situacio dank al klopodoj de lokaj aŭtoritatoj ŝanĝiĝis. Nun Lodzo estas urbo taksata kiel tre atrakcia investoloko plena de bone edukitaj homoj. Ĉi koncerne antaŭas ĝin sole Varsovio. Sed Lodzo fieras ne nur pri industriaj aŭ komercaj aferoj, ankaŭ pri kulturo. Kaj okazanta en ĝi ĉiujare festivalo de kvar kulturoj, pola, juda, germana kaj rusa, allogas ĉiam pli da vizitantoj, ne nur el Pollando. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Kiu kredintus en frua matene, ke la vespero tiel finiĝus en urba marĝe. Somero Quio credintus Esidus nidu Cel panoramo Sube distanze La lumo cae bru La lasta tramo Cajun in nocto, mia sonjo ne estas cri. La tag estas vocto, iam vocanta del mal proxi. En la quieto pos la Distingueblas en nocta obscur Niai estontoi Ciu miai traitoi en una versi Vere validas Ciu promeritoi de Nian programon accompagnas Martin kaj la talpoj per la fragmento de la canzono Post Somero. Parolas pola retradio en Esperanto. La tradiciaj konferencoj de Brazila Esperanto Ligo ciare estis okazontaj en Porto Alegre, organizite de Gaucha Esperanto Asocio. Tamen, ĉar pro la kronvirusa pandemio ne eblas okazigi la ilin ĉeeste, tial la evento en 2020 disvolviĝos rete. La prelegoj, kiujn karakterizas universitat-nivela preparo, estos realtempe elsendataj en YouTube. Sed por aliĝintoj sekvos ilin diskutsesioj. Krome estas planita malferma interkona momento kaj ferma koncerto. La prelegoj kaj la ferma koncerto publike aperos en la kanalo de Gaucha Esperanto-Asocio ĉe YouTube, dum la postprelegaj diskutsesioj okazos per Google Meet, kio postulas senpagan aliĝon. Cio disvolvigios dum tri sinsequai semain finoi, tiel che oni nelacigios partoprenante programmeroin unu tui post la alia. La unuai programmeroi ocasos la 28 cae la 29 de novembro, seque la 5 cae la 6 de decembro, cae la 12 cae la 13 de decembro. Eblas aligi pere de eventoservo.org.
parolas Pola Retradio en Esperanto. La lastan fojon kiam antaŭ nia mikrofono gastis doktoro Carlo Minaya, ni renkontiĝis en Lisbono kaj temis pri eldono de via historio de la Akademio de Esperanto. Pasis kelka tempo kaj nun mi ĝojas gastigi vin antaŭ nia mikrofono kiel la direktoron de la Akademia sekcio pri literaturo. Antaŭ nelonge ni informis pri nova literatura premio, Laŭro de la Akademio. Verdire, en la lasta tempo ni parolis pri diversaj literaturaj konkursoj, do traduk konkurso Lucia Borcic, poezio el ĉiuj ĉieloj el Italio, Sicilio, kaj pri literatura konkurso Hristogorov Hrima. Sed ĉu tiu Laŭro de la Akademio sekvas la vicon de la konkursoj kiuj lastatempe multiĝis? Ni diru ke ĝi naskiĝis ege pli frue, ĉar iam antaŭ la dua mondmilito, mi ripetas, antaŭ la dua mondmilito, estis premio literatura de la Akademio, kiun gajnis Bogi, kiun gajnis Stellan Engholm, kaj estis premiitaj kaj originalaj kaj dikaj tradukoj. Tio kun la milito, kun la dua mondmilito malaperis, sed en la nova statuto de 1944 estas specife en la statuto antaŭvidata la eblo de premiado de iu verko. Tiun eblon la Akademio neglektis dum pli ol duona jarcento, ĉiam memorante ke estas eble. Intertempe venis premio Grabowski, intertempe venis premio Osiek, intertempe venis premio Pirlo de la Akademio Internacia de Sciencoj San Marino. La Akademio neniam plu interesiĝis. Interalie venis la belartaj konkursoj, ĉu ne amaso aliaj, sed havi lastan de la Akademio estis iam la ideo de stampo pri bona lingvo kaj espero pri bona vendo de la eldonaĵoj. Vi scias, ke la vendo de la eldonaĵoj bedaŭrinde nuntempe, kiel diri, baraktas inter 300 kaj 500 ekzempleroj, kaj bedaŭrinde kelkaj verkoj, malgraŭ ĉi tiu malvasta eldonnombro, restas en la magazenoj de UEA kaj de la diversaj libroservoj kaj eldonejoj. Ni insistis pri la eblo efektivigi ĉi tiun eblon antaŭvidatan de la statuto. Estis profesoro Ciselman, kiu diris, sed la Akademio ne havas monon. Se vi legas la regularon, la tuta premio konsistas el 100 €, do malpli ol la 250 kiun donas UEA por la belartaj konkursoj. Do finfine estas fakte pli laŭro ol mon premio. La sekcio pri literaturo volis insisti pri ĉi tiu ebleco. Ĝi produktis regularon, kiu estis aprobita de la tuta Akademio. La regularo antaŭvidas minimumon de 4 ĵurianoj. La sekcio pri literaturo havis 7 membrojn. Ni pensis grefti ĉi tiun 7 membrojn en la ĵurion. Sed kolegino Auderskaja diris, mi ne kompetentas, mi preferas ne esti, cetere estis aliaj 2 rusoj, do por il pli multe distribui la personojn, kaj ne pro la seksa egaleco kaj tiel plu. Ni pensis pri vi kiel direktorino kaj longtempe redaktorino de literaturo kaj ne literaturo, sciigoj de ĉiu tipo. Barbara Pieczak estas tute bona akiro en la komisiono, en la ĵurio. Ni diru, ke tamen aperis la anonco pri literatura premio. Verdire
poste oni decidis tiel en compreni en la premion ancau iu in grava in verco in qui povas esti pli au mal pli literaturai en tamen tre vasta senso. Aperis fine la regularo, la jurio estis aprobita, la regularo same post ancora iom da tempo sciudita alla malrapidigio de cio pro la pandemio cai ne diro alla carusfeloi de la vidcunvenoi en la diversai congressoi, fine la estraro de l'Academio, specife la secretario, decidis, do, bone, ni publicigu la sigon. Ciui inform canaloi certos tion, bone, tio estas disconigo. Mi gioias che Pola Radio tui acceptis la eblon disconigi, tion iam faris la Ondo de Esperanto, tion iam faris tiu blogo Literatura Babilejo, kie ciui verkas kion ili volas, do se iu havas cigon pri literaturo, li tui ciovas. Do, mi dankas, ke vi estis tui bona kanalo por disconigi ci tiun iniziaton. Kai, ke venu candidatigoi, ke venu candidatigoi, tivi compreneble, cara Barbara, estos tasco anca por vi, char iam venas candidaticoi, oni devas ilin legi. Se venas centa, mi ne antau vidas che venos centa libroi gravai kiui sin candidatigas, sed se venas quelcai, oni equilibre ilin legos. Cai tio estos, mi dirus, tio estas granda ricigio por ni jurianoi, exii kio aperas en Esperanto. Bedaŭrinde la mercato estas tre viskeca. Antaŭ oni vidas ke aperis unu libro kaj oni sukcesas ĝin mendi kaj ĝi venas per la poŝto kaj estas longa. Ĉiukaze la ĵurianoj klopodas ricevi retan version, bitversion. Malgraŭ tio ke eblas tre facile konsulti la regularon kaj la pagion de la Academio cun l'annonzo pri la premio, ni diru che ne temas pri concurso. Non ni annonzas bonvolu verki, temas pri premio kiu iros al verkoj jam aperintaj, kiuj estas publike konsulteblaj. Tute giuste. Ne estas concurso, ni diru, ne ciui ricevos premion, sed ili conatigios. Cetere ancau en la grandai italai concursoi estas gainanto, sed ni diru la lastai quin ses qui estas en la eblo gaini ancau havas sian pravan reclamadon. Da facte nun comencigas la periodo ciam oni povas comenci cerbumi pri eventuale candidatigitei libroi, beletro sed ne nur. Beletro sed ne nur. Kai ancau ne necesse originalai. Mi mencias unu giuste exemple. Nemere verkis tri voluman historion pri Hungario en la hungara, kai gestis tradukita al Esperanto. No, traduco, sed se vi pensas ke estas 2400 pagioi, tio jam estas granda libro, jen. Ni esperu che tio stimulas ancau persona in verki, cer effettive la vendo mercato, oneste dirite, cae bedaure dirite, ne estas stimula al mercado. Sed eblet lauro de la Academio, cun la tempo fluo, acquiros sian fortan position inter la verkemai autoroi en nea comunumo, cae che tiu premio donosia iun prestigian enfason alla laboro farita servanta en la Esperanto comunumo. Nu, ni diru certe di estas stimulo cae agnosco de laboro farita. Mi dirus ancau iom memorigo che la Academio existas. Nia antaŭ mikrofona gasto estis doktoro Karlo Minaja, la direktoro de la Akademia Literatura Sekcio. La daŭrigon de nia antaŭ mikrofona renkontiĝo
bonvolu sekvi en nia plej proksima marda Esperanto elsendo. Dankon, gesinjoroj, pro la komune pasigita tempo, kaj ĝis la baldaŭa raŭdo.